Leikashi ngasotnaobing, aja zimiksho nathumwui alungli, iwui leishiya kala iwui ngasotnaoli nathumwui alungli hokharā kasāna. I hi kala ikatoi ini hi twins na. Kala ini kapharāwui khararchan, kala iniwui kathāda Varivarāli otram ngathāphok hao, kathāda ini minister sālikhala kaji hi, ikato leikashi kawui vang atam kashok khavai kahāng chili ikatona mayākhami vang ningshinai, ana atam kashoklaga iwui channel hili ringrākhami chiwui vang ningshinai kaji hi ikatolila hāngngaida lei, ningshinaira. Ningshinai. Ya. Ina ishi katoli, ini pharārumhailaga, Varivarāli matheiranglaga, ini marakhali ngamangrok kachingvai. Kha thālala, Varivarāli ungzang tharan chili, ithum leishi khamanao, ini leishi khangarok, mashitri eina okthui thuihaowa, chiwui ringkaphā kachungkha leiya. Atam akhali ini M.Div wui, M.Div sāda leiakha, ini classmate la sāya, inila rumda tamruma. Kala chiwui alungli ini chili tamkhuikahai thili, ana ministry khangatei field li vāhao, ina khangateili field li vākahaina. Chieina ishi katoli ngahānkhangai pava, nana arui arui nawui calling, Varivarāna mikahaiya hi, mikahaiya calling hi katharan hilāka kaji phākatā samphangda kaji hi awui eina nganākhangai jina. Ya. Iwui calling hi 2011 li iwui BTh kuphailaga, shimlungra da phaningda leilaga, ishāmeina ili shimshong manglu, shimshong khi sākhavai maleimana, Varivarāwui otram ngathāra jihaira, na shimshong mangluila ministry phāthuihaolu da hānghaowa. Chieina iwui ngasotnao khamashita khalei da Chhattisgarh wui eina ali ngasophunglaga Chhattisgarh ministry la maphākhuiranga, kachithā sālala 2011 li BTh kuphailaga Chhattisgarh li kavā sāna. Kala Chhattisgarh li vālaga 2011-12 zingkum akha otram vāngasālaga, ishāmei Pearson ini SIBBC li M.Div da tamluishithaowa. Chi tamkuphailaga Varivarāli seihā sāmamān chieina, iwui wuklungli Varivarāna kasaklāk kahai lei. Chi Chhattisgarh vang chikathaolu kaji Varivarāna kasaklāk haoda, i 2015 li kuphailaga direct Chhattisgarh li Varivarāwui vang otram ngathāluishit khavai vākahaina, chieina hoka. Ningshinaira nawui ministry wui khararchan ithumna kathei samkaphang chiwui vang, ningshinai nawui calling chi kachangkhat Varivarāna eina samphanglāka kaji hi nawui ministry einala, kala nana sāda khalei chiwui einala, ila theishingkhuilāka kaji hi nali hāngngai. Kala nawui ningli, thāda mayangnaowui alungli ministry kasāwui chotmeithui kajiwui struggle kasā chi khilākhala kaji kathāda hāngmipaira do? Ai, ningshinai cho chi ngahānkhami chiwui vang. Ithumwui vangva chotmeithui kaji mayangnaobingli otram khangathā hi athumwui kharing kharak langtei. Kala tui hi ithum hi Hindi hi mathāda mamatuitheimada, i Hindi speaking bingwui alungli otram khangathā sāhaoda, Hindi wui problem kachungkha lei, Hindi mamatuitheiwui vang eina haokaphokli i kachot kachungkha samphanga. Kala mibing china kashak kazā langtei hāngngai, athum athao hi chunglāk eina shai, kha ithum shong athao mashaimasuimana. Athum masala kachungkha sanga, kha ithum masangmana. Chiwui khangateiwui vang eina kachot kachungkha samphanga, kha chithā sālala, Varivarāna iwui lukhamashan manga eina, Chhattisgarh li thāda, Varivarāna ili chili chipamlaga, ara katonga adjustable sālāk eina sāpaida khalei chiwui vang Varivarāna ningshinai. Ningshinai nawui, nana ngahānkākhami chiwui vang, zingkum karan khana hi Chhattisgarh li ministry sākahaila arui hi. Nawui church planting wui vang, thāda church hi lingkāra da haokaphokwui eina phokakā chi, zingkum kayākha kahaila? 2015 wui eina aja rāshungda chili pamda khaleina, iwui hi zingkum chishat langphok haira. I Chhattisgarh li pangkahaina, chili otram ngathāda khaleina. Ningshinaiya. Awui church wui aming hi Hindi eina phoklaga pamda khaleina, Yeshu Mandir da. Chi matangli ithum shikha ngahānkhavai sāsa, khiwui vang eina nana Yeshu Mandir da church hi phokkashok kachiwui eina, revelation samkaphang kachiwui eina, hi aming hi nali samphangla jila ngahānkhangai. Ningshinai cho. Ina iwui church aming hi Yeshu Mandir da phokkahai hi, local chiwui kala Hindi speaking bing alungli aram tui eina makaphokla masākapai. Ithum hi cross culture ministry sāhaoda, chieina ina aming chi Yeshu Mandir da phokhaina. Chieina athumna ithumwui seihā sāli kharā chitharanli, kachili nawui church aming khikhala chi pailāk eina hāngkapai tui eina ina phokhaina, chieina ina aming chi chi phokhaida khaleina. Ningshina jo ito. Thāda ina kasai chungchālaga, ikato hi, thāda avāwui rong reo theilāk kahai, manglāwui avā, thāda mili yohom theilāk kahai akha ngasāya kaji hi, awui ministry eina ina Chhattisgarh li vālaga vākhayang tharan chili kachungkha samphanga. Kala ana struggle kachungkha sāya, kha chithālala ana shim mapānranglaga ministry haophok haisai, kha ara shim pānlaga family ngasolaga zatlākda lei chiwui vang ithum ningshinaya. Ana ithumwui khangahān chi ngahānkākhami chiwui vang, nathum nawui ningli mayangnaowui alungli ministry kasāli ringphāmeithui kaji khikhala khala? Iwui vang ningshinai jo question chiwui vang. Iwui vang ringphāmeikap kaji athumwui alungli otram khangasa hi, kaikhana athumna ili awui agato thāda, awui amei thāda, awui nao thāda khuimida khalei chi, i chi ringphāmeithui. Athumna, ina athumwui alungli otram sālaga, inao kala ikato, ishāmei da athumwui shimli horālaga, ringleishilāk eina ngasopam chi, chi ringphāmeithui ili. Oh, ningshinai, thāda nana experience sākhuida khalei. Kala Chhattisgarh mi hi ithumli kachangkhat thanglu jiakha Chhattisgarh state hi one of the backward sālāk kahaiya state akhana, kha thālala ikatona chili ministry lungsanglāk eina sālaga awui khararchan nganālaga ringphānai. Kha awui mirinli ministry sāmamānda leiakha ajakum awuili otshot akha shoka. Chiya shim akhali seihā sāda leilaga ali persecution kharā chiwui khararchanna akhashida nganākhavai sāsa, kathāda haophok, kathāda sā chieina chithāda mibingna nali ithumli against sālaga rāsāhaokhala china nganāngaida lei. Ningshinai cho. Ajakum February 6 li ili otsak kharumma village li ministry sāda khaleiya local akha ili otram ngasarumda leiya. Ana awui church member village akhali achon china awui naongarābing hi Varivarāli matheithuda, ana zimiksho chiko thang i fasting khuihaira, aja hi khanaowana, chieina nawui senior pastor li, chiya ili hokhuilu, laga seihā rāsāmingasaklu, chieina naongarābing chila Varivarāli theiranu da kaho vang eina vākahaina. Ithum vālaga seihā vāsāmi, seihā vāsāpamma, seihā sākupnanaili village chiwui yaronnaobing china rākuinamlaga, athumwui Varivarā ngavaolaga slogan sālaga rāngavaopamhaowa. Rāngavaopamlaga, ayarwui eina kharāpaili khararchan sāida kharāna jihaowa. Ayarwui eina kharāpaili thanshoklu jihaowa. Chieina ishi church members bing china, preinao kathum china khamongli ninglaga, nathumna kashi sāki kaji ithumli sālu, athumli ithumna hokharāna, ali khi kapang makapaimara da kahāng eina, nathumli khararchan masāngaimana jihaowa. Chieina namphu eina, ashiwui mina room li ithumna pamda khalei shim chi alungli zanglaga, local wui mipā chi mi akho kasāhaoda, awui belt chili ngakhunkhuilaga ngakhunshokhaowa. Ili zangkhangkhun katharanli mi akhana mangakhunrarmana. Chieina mi khani zanglaga ngakhunshokhaowa. Ngakhunshanglaga, shoklaga, athumna, athumwui Varivarāwui khararchan rāhāngchitheiakha, ishi village wui Varivarālila khorumlunglaga ungra jihaowa. Chieina athumna mi khanina shimena, mi akhana khanukshong eina, thing eina, khungkorli thing eina ngaphit zata. Khungkorli ngaphit mamānlaga, ashi khorumkhavai temple line tangda thanvai. Temple mangāli pamzanglu jihaowa. Pamzangla mapamzangranga. La ashi Varivarāwui lairik chi pālu jihaowa. Chieina i Hindi mathāda mapātheimana chieina, khararnao akhana iwui akhanāli kaphi. Chi thili kashika iwui akhanāla mathāda mashāthumana. Hunkhali kaikhana khanukshong eina aphei eina kathaka, namphu eina chili pamzangsaklaga, Local chiwui pastor pa ini khanili mangāli pamsaklaga, mic akha ripmihao, laga ashiwui Varivarāwui lairik chi pālu jihaowa. Mapātheiakha awui thishurlu jihaowa. Chi atam chili village chiwui khararnao naoshinao matheila rākhuinamser haowa. Kala chili police la rāsai, police na hithāda shaopamlala khikha ithumli mangachonmimana. Chithāda ashiwui temple chili 40 minutes shikhava kuipamma. Chiwui thili sākupser kahai thili police na ithumli police station phungra jihaowa. Ithumwui gari eina unga, ithumna unghaora chi tharanli masāpaimara. Na ichiwui gari eina ungphalungra jida, police station ungphalungra jida, police station unghaowa. Police station li pung mati shikha ungpamma. Aadhaar card xerox sāi, phone number aming kapikhuili shitei, laga pung mati pamsaklaga chihonhaowa. Nathum zatpaira jihaowa. Tashithāda iwui mirinli rāshoka, Varivarāli ningshinai, hikathā atam rāshok sālala, arui eina tangda Varivarāna ringsakda khalei hi, Varivarāwui lukhamashanna, Varivarāna ringsakda khalei mirin hi eina, awui ming tingteishap khavai, iwui vangla seihā sāli kaphaningmilu. Ningshinai, awui khararchan nganālaga, wuk khanangnai, ithumna Varivarāli makatheiya shipā kasā chili, athumna dharma khangateibingna malungvātlaga ali pāngkāmi kahai, kala ali chakshilāk eina sāmi kahai kachungkha leida khalei hi pao shālaga, ithum ning chotlāka. Aja ina main sālāk eina, matailāk eina ali interview khuida khalei pava, ali ngahānkhangai pava, otshot chi shokhailaga, thāda ina i kato hili, ya, hithāda awui khararchan hi akshida phei chithei sāsi chi ringphānara, mibingnala theira, Khristawui vang kathāda mibingna struggle sālākda lei, kathāda chotda lei kaji hi theingasakngaina haoda hokharālāka. Kala Varivarāna kankhuilāka, chi maningsāsi kaja, aja ithumwui interview hilila i kato hi marārasālapai. Kha Varivarāna kankhui khami chiwui vang Varivarāla ningshiya kala nalila Varivarāna mataikhamei sokhami ngasāranu chi shitsanga. Kala ana kahāng thāda, awui ngasot zak akhapa chili belt ngkhunkhula paiso eina ngkhunshoka. Kha ava mi hakhaola, eina mi akha mararthu chi chatna. Chhattisgarh mi hi, mi kahak maningna wo. Ithumna ngaphek, kaphek shili thāda, masi thāda phanvāhaowa thāda. Kha thālala, Khristawui vangna da ana khikha, chikathāwui action ali against sālaga masālākla, malungnimlāk eina, athumli mayāda, thāda Varivarāwui vangda pāngshaila shaida, mina shaolaga shaoranu, Khristawui vanglāka da, chikanmida khalei hi, hi sokhamilāka da, iya khuingaiya. Nawui arui arui church wui plan kathāda leilakhala, thāda ina kashā thāda, thāda nawui hi ngalei losanghaira, ara church wui vang focus sāda lei. Ma, Varivarāwui lukhamashan manga eina ishi church ngalei losangkahaina, Varivarāna mayāmiakha rākhara zingkumli semhaolapai, kala hi church semkahaiwui thili, Varivarāna members khamathā Varivarāna mira da chihānlākda leiya. Kala member khamathā kachungkha rākahai tharanli, Varivarāna calling apam khangateili leiakha, apam chi mi khangateili horsangphunglaga, apam khangateili church maleirang chi apam chili vālaga, church vāsākāmingaiya, chiwui seihā sālaga. Ningshinai. Chimang maningla i kato hi, thāda organization kaikhabingna, ithumwui North East naobing kala Tangkhulwui churches kaikhabingnala mission chihongaiya da phāmilu da i katonala, chiwui mission kachungkha nganong ngachonda lei, chili kayākha nawui azingli arui arui thāda ot sāngarumda khalei mi kayākha khalei chi hi. Aisa theingai kala athumna ministry sāda khaleiwui manga chi kathāda zatli khala chi pao shikhangngai. Sāpai kachi matangna khangmi. Ningshinai cho, hāngmipai. Iwui azingli ashi mi shini ot sāngarumda khaleina. Ashi mi shini hi ot sāngarumda lei, kaikhava ashi ithumli ot sāngarumda khalei hi, ashi shimkhur katonga Vareshi maningna. Kha athum hi Varivarāli khuisangngailaga, Varivarāwui vang pinglāk eina Varivarāwui otram sāda khaleiya mibingna. Varivarāwui lukhamashan manga eina ithumli ot sāngarumda khalei, khipākhawui house church li, ma-Vareshibingna attack sālaga, sāshimānhaowa, sāshimānmihaowa kaji akhala maleilākranga. Chiwui vang i Varivarāli ningshinai, athumwui ministry lam mathālāk eina sāpamda leiya, Varivarāli theida, Varivarāli ngacheeda otram sāda khalei, athumwui mirin seihā sākhangai, kala Varivarāwui vang otram sākhangai, athumwui mirin chi theilaga iwui vangla, pangshap akha kachungkha samphanga, chiwui vang Varivarā ningshi. Ningshinaiya, i katongna thāda ngahānda khalei chi mathālāk eina, tharzari eina ngahānmida khalei chiwui vang ningshinai. Arui ithum awui persecution samkaphang chiwui khararchanli hanungkhavai sāsa. Nana persecution chili, ashina force sālaga, ashiwui temple li thanhaora da zatda khalei acham tharan chili, nawui ningli khi mai, ning phaning, kaphaning kala chukhamaja, wukkakhanang khi mai samphangla? Ningshinai ngahānkhami chiwui vang, iwui vang, ningtharlāk eina hāngra. Varivarāwui lukhamashan manga eina, atam sāngkha Varivarāli seihā sārāphalunga. Ina pamda khalei apam chi, rekkakharek apam sāhaoda, ina hikathā rāshoklala, Varivarā mangachilākla, nganingshap khavai, Varivarāli nana khangachonmilu da ina seihā sāi. Kala mi kachungkhana, ina Chhattisgarh li pamda khalei chiwui vang, church kaikhana, organization bingna, family, personal einala, mi kachungkhana iwui vangla seihā sāmida lei. Chiwui vang rarda shitsanga, chithang athumna ili shimen zatla, shao zatlala, iwui ningli khangachee kateokhala marāmana. Kala malung khavātla kateokhala marāmana. Ninglumlāk eina thāda, chikat kahai thāda, ninglumlāk eina na shao zatsālaga, ringphālāk eina sāsera kala, khikha kachot kakhanangla marāshungmana, i chiwui vang Varivarāli ningshinai. Varivarāwui zangkhami, kala ana pangshap khami chiwui vang Varivarā ningshi. Ningshinai, ana experience sāda khalei kala, ana chotda khalei atam tharan chilila, chingri kahai leida khalei chi, kachangkhat Varivarāwui Manglā Kathara china, zampam khami, kala Jishu Khrista kazang chiwui eina, awui chingri kahai wuklung eina, chikathāwui situation lila, chikathā kachot atamlila, ringphālāk eina, phungkida makhangachee chi Varivarāwui eina kharālākda leira kaji shitsang leilāka. Kala nawui, thāda chi shokhailaga, thāda, nawui mirinli, thāda chi shokkahai thing nawui church bingna kathāda response sākhala? Thāda church bing chi yāmkhavai sākha, church members bing chi pangmei khangai pangmei haola? Ai, Varivarāwui lukhamashan manga eina, chikathā rāshokhailala, members bing chi mayāmlākmana. Athum shitkasangli panglāk eina pamda leiya. Kala, members bingna kahāng athishurdava, ithumli kashaowa, athumwui alungli kathānava chi, kachāng akha thili, ngathorrong kazākhuilaga, mavāngahānranglaga ngazinshong thikahaina. Kakazā chi khikhala da maphākhuiranglaga, hithāda kathi samphangkahaina. Chieina mi kaikhanava, Vareshibingli kashao vang eina, hi rākashok haida da mibing khangacheela, kala wukkhanangla leida paola samphanga. Ningshinai thāda, pao chi shālaga, kachangkhat Varivarāwuina ot sālākda lei kaji hi shitsang leilāka. Arui ina khanaowa, thāda question eina hānglaga ali kupsang sāngai chiva thāda, mi kachungkha ithumwui Tangkhulwui alunglila, theologian makhalei maningmana, Bible makathem maningmana, kachungkha themzata, kha thālala mission wui otli, mazatrala, kala mazavākathei, masāvākathei kachungkha leida lei. Chibing vang thāda missionary akha sālaga, kala church plant, chātui khangateili mayangwui alungli vāsāra jiakha, kachikathāwui quality, kala kachikathā khi apong eina mipā chiwui mirin commitment, kathāda haophokka phārakhala kaji hina kateokha hāngmilu. Ningshinai jo. Iwui kaphaning hāngke, kachichāwui kaphaning ngateiser sālapai. Kha iwui kaphaningli, na hi Varivarāwui tui tamkhuihaira jiakha, Varivarāwui vang kachikatpai. Varivarāwui vang chikatra jiakha, lanlila makhayangpai. Lan hiva nana Varivarāwui vang pinglāk eina, ningtonglāk eina otram sāhaira jiakha, lan hiya Varivarāna ngaranmisera kaji mamalaisakngaimana. Kala ithumna Varivarāwui otram khangasak tharanli, kateokha problem kharā tharanli, ithum khanuk vang mai mangareikhungpai. Mangāshong mai ngareivāki kajina, Varivarāna ithumli phākhameiya apong khuirāmira da chihānlāk eina zatakha, thangkha mathangkha Varivarāna ithumlila pangshap milaga, apong kachungkha eina shichinmira kajiwui shitkasang kachihān leilāka. Ningshinaira itoli, aja zimiksho thāda, ana saklāk kahai atamwui khuishoklaga, ithumwui alungli thāda awui chānphai, ana shokkahaiwui ministry wui experience kala, ana sāda khalei apong chi, ana phei kachithei chiwui vang, ningshinai. I katoya mansaklāk kahai mi akhana. Thāda kathāda ngarākhala iwui ojāla ojā kathāna. Ina ngalā mahuitheilala, ngalā mahuitheiranglaga, ngalā huilu, ngalā huithei phungra, chithākha ngalā huisamphangra kaji, tangkachitheila akha pamai. Chiwui vang ningshinai, i kato somthai aruila, Chhattisgarh li maninglāk eina otram ngathada lei, nathum yangda khaleibing nathum katonga, awui vangla seihā sāli phaningmilu, awui nao, ngalāva akha leida lei, apreiva ashi kathum, Chhattisgarh li, Tangkhulnao teolāk eina, Tangkhulnao maleimana. Kha North East nao teomeikha leida lei, chithāda leida khalei alungli, kasak kharā chitharanlila chihānkhavai khipā maleimana. Chiwui vang seihā sāmilu, awui shimkhur kala awui mirin, awui ministry mangā khavā ngasāranu. Saikorali atam kala interview hiwui eina sokhami ngasāranu kaji nathum saikorali phongkhangaina. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Cho, ningshilāk cho.